Torna ai lobby e preparavi Prevarvi? Ma sei matto torna ai lobby Sono pure belle queste skin Oggi il tempo passa mai Mettaci perché sei picciardo aperto e sei bastardo Mamma mia quello dicevi pure prima perché dopo ai 11 te ne andam via Ma a me 9 e un quarto non bevavo Però devi tirare la patente Io dovrei iniziare a cucina e bale Dai oh ma iniziare tardi 9 e 40 inizi Bella sta schermata le bronce Guarda questo non è arrivato Vabbè meglio domani ma filati No no meglio vediamo domani ma Perché? Non ci stiamo Oh mamma mia Mamma mia se non fai un casino ogni giorno non sei contento Basta basta Vedai una caramellina Ma a me stavo da solo se devo far così Comunque oh non c'hanno senza i missioni paradisi Sono troppo forti Troppi xp danno Devo parlare con la gente Capati Però è un peccato per te la corona così Infatti andiamo da un'altra parte ma Andiamo qua Peccato per te la corona Vabbè dimmelo quando ci ho atterrato Per te che schifezza E questo è bastardo Da me da me Eh ancora dove ho atterrato A terra Marco Chiave Chiave Ci sono Oh calma io non c'ho ancora un'arma Dove nì? Sicurezza Andai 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 C'è la leggendaria Bello Pomporo così Ha un colpo È forte Però ti vi ammiro C'ho una chiave Che dici la uso? O prima Bunkarla No no se stai il colpo qua Sostiamo in bunker Bra Marco Guarda anch'io Potevamo aver bunker da due No prima me lo davo uno Questo è il bunker da due qua Due bunker da due Eh Allora Adesso no Andiamo Andiamo Vieni Ti ho fatto strada A provare caduti Vieni Non ce la manchi No prima quello da uno No Vieni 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 Che troppo vuole Un'altra chiave Ci sono due Un'altra chiave Quanti chiave c'è te? Uno Come on Questo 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 apposto Questo apposto Questa No no Vabbè Aspetta Dove sta l'altro rift? Sono la barca io Un attimo Non ha aperto qua il bunker Scusami Apriamolo prima qua la barca Fido E poi andiamo là No ha aperto Scusami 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 Due barili E sei squadini C'ho Un'altra chiave Un'altra chiave Un'altra chiave Ci sta un'altra chiave Ci sta un'altra Madonna Ma se vieni Mi ribele Tieni Due jump Ripengo Ripengo questo Impulso Un bel poder Questo Oh Tiropassi Cazzo Ma ci sta Bunk Una barca Ma va Tutta la season Quello ruotiamo Ha fatto Ma che c'è sto qua Dove sta Non ho capito Boh Vabbè Io non so se C'è normale Come ti hai matto Ma c'è sto Basta tutto tutto Tanto non c'è Nel buco Le scale E poi sto scendo Terra Un'acqua Qua Non è Tira il buco Questa qua Al bunker Oh Mi resta questo Tranquillo Ok Vai Ti ho aperto Il bunker Ok Porca puttana Perché è normale Non costruisce là Ma va, porca usa pure il flebbo che non costruisce Vabbè mi resta quello un'altra volta Sì io c'ho anzi a fare sta cosa Lascia sta Mamma mia Se morirei che facevi? Niente risaltavamo che devo fare Oh Oh Tanto il bunker l'ho lottato io C'ho lottato il bunker Ci manca solo la barca l'altra La garza l'altra Lascerete Scusate il bunker Il bunkeretto qua Vabbè Oh vabbè tu le fai apposta per me Lascia sta Non mi costruisce manca sta parte Ma che mi sta succedendo oggi? Oh porco due Basta Metti la giampa Mi ce l'ho T'ho pingata Continuata del merda Ma l'amico mio Do sta? Brigate Alla qua stessa che ti spavano Mannaggia puttana Oddio Perché sta Le to' clipava Ma cosa faccio apposta? Mi succede? Mamma mia Implacabile Sopravvi dopo un attiramento Tre volte Non è togredo Sopravvi dopo un attiramento Non è togredo Non è che Secondo Sopravvi dopo un attiramento Assosometri